que ya llegaron. Bienvenidas y bienvenidos a Aprende en Casa 3. Qué gusto saludarlos. ¿Cómo se sienten el día de hoy? Yo estoy muy emocionada de iniciar una nueva aventura junto a ustedes. Y también estoy muy emocionada de recibir a nuestra querida Ana. Hola, Ana, ¿cómo estás? Hola, Sohar, muy contenta y lista para todo lo que haremos el día de hoy. Sí, seguramente que allá en casa nuestras amigas y amigos están muy emocionados y ya quieren comenzar, ¿verdad? Pero no, esperen. Recuerden que antes de iniciar esta aventura es importante escuchar a nuestro amigo Ajolisto, quien tiene algo muy importante que decirnos. Adelante, Ajolisto. ¡Hola! ¡Vamos a ver el siguiente video! Buenas prácticas para seguir adelante. Como todos sabemos, la COVID-19 es una enfermedad que se contagia muy fácilmente entre las personas. Por eso hay que continuar cuidándonos siguiendo las buenas prácticas que ya todos conocemos para evitar contagiarnos. Utiliza cubrebocas. No salgas de casa. Si tienes que hacerlo, recuerda que es obligatorio utilizarlo. Mantén una distancia mínima de 1,5 metros entre tú y los demás. Lávate las manos muy seguido con agua y jabón por lo menos durante 20 segundos o aplica desinfectante a base de agua y alcohol. Desinfecta las superficies de los objetos que más utilizas. También las cosas que compres en la tienda o en el supermercado. Sigamos luchando juntos contra este virus, cuidándonos los unos a los otros. Es muy importante continuar con las recomendaciones para evitar contagios de COVID. Trata de no salir de casa a menos que sea muy necesario. Si lo haces, utiliza el cubrebocas. Lava tus manos frecuentemente con agua y con jabón, por lo menos durante 20 segundos. Ahora es momento de seguir con el programa de hoy. ¿Listas? ¿Listos? ¡Muy bien! ¡Nos vemos pronto! Conejito blanco come mucha maleza. Y le gusta tanto, que mueve la cabeza. ¡Yeah! ¡Guau, Sohar! ¿Qué haces con estos instrumentos? ¡Ay, Ana! Es que estaba practicando una canción que me enseñó Pablo el otro día. ¡Uh! Suena muy bien, ¿no? Muy bien, eso está muy bien, pero estos instrumentos musicales se utilizan de manera diferente. ¿Los conoces o los habías visto antes? Sí los había visto antes. Mira, por ejemplo, estos son los cascabeles y suenan así. Estas son unas campanas, pero ahorita que canté mi canción no sonaron muy bien. Creo que tampoco sirven. Deberían sonar, pero pues no. Acá tenemos unas hermosas maracas. Estas sí sonaron, mira. Y por acá tenemos unos palitos. Y estos palitos creo que son para este tambor, mira. Y finalmente aquí me dejaron un pianito de colores, pero pues yo creo que también está descompuesto porque por más que le aprieto, no, las teclas no suenan. No sé por qué me lo dejaron si no sirve. Y con todos estos instrumentos, pues yo hice mi improvisación y mi propia versión del conejito blanco. Muy bien, Sohar. Creo que es una excelente idea que quieras interpretar esta canción, pero este no es un tambor, es una tarola. Y estos palitos se llaman baquetas. Sirven para tocar la tarola. A ver, ¿me muestras ¿Quieres observar? cómo? Así, mira. Con razón. Sí, este pianito de colores se llama xilófono y se toca con estas baquetas. Mira. ¡Guau! No,
pues así sí, no son palitos, son baquetas y... qué diferencia. Gracias, Muy bien, Ana. Sojar. Las campanas sí sirven. ¿Sí? Sí. A ver, ¿me enseñas cómo? Claro, mira. ¡Sí sirven! Claro. Ay, Ana, muchas gracias. Con todo esto que me acabas de aclarar, ya podré acompañar mi canción. Claro, pero antes hay que hacerlo con nuestro cuerpo, pues el día de hoy aprenderemos a reproducir ritmos con nuestro cuerpo y con instrumentos musicales. Sí, me encanta la idea. Recuerdo que en otra sesión escuchamos el latido de nuestro corazón. ¿Se acuerdan? Y en otra sesión lo que hicimos fue percusiones, así como tú dices, con nuestro cuerpo, como por ejemplo, ya me acordé, percutir las manos. Y también podemos percutir con nuestras manos en nuestras piernas. Vamos a intentarlo. Claro. ¡Qué divertido! Sí. También percutimos con nuestros pies. Vamos a hacerlo. ¡Claro! ¡Qué divertido! Mi cuerpo hace música. Con mi voz puedo cantar. Si junto mis labios puedo chiflar. Si practico mucho puedo tronar los dedos. Al juntar mis palmas puedo. ¿Qué sonidos haces tú? ¿Y qué creen? Que para seguir aprendiendo, el día de hoy nos acompaña Pablo, que es un experto en música. Sí, Pablo, bienvenido. Entra, Pablo, hola. Hola Sojar, hola Ana, me da mucho gusto que me inviten al programa. Ay, Pablo, a nosotros nos encanta que estés aquí. Fíjate que hace un momento estaba platicando justamente con Ana de la canción que me enseñaste, la del conejito blanco, porque yo no sabía cómo acompañarla con estos instrumentos. Claro, y es por eso que necesitamos de la ayuda de un especialista en música y pensamos en ti, Pablo. Claro que sí, me da mucho gusto que recuerdes esa canción. Lo primero que les propongo hacer es acompañarla con nuestro cuerpo. Hay unos movimientos que podemos hacer. Sí. A ver, en casa, busquen un espacio que esté despejado, libre de objetos para evitar cualquier accidente, así como vamos a hacer nosotros, para que hagan los movimientos junto con nosotros, ¿ya? ¿Ustedes en casa ya están listos? Sí, vamos a comenzar. Dinos, Pablo, ¿qué tenemos que hacer? Primero vamos a percutir en nuestro lugar con los pies 2 veces. Y después vamos a aplaudir 2 veces. Todo esto lo vamos a hacer 4 veces. ¿Están listos? Vamos a hacerlo juntas y juntos. ¡Sí! A tu cuenta, Pablo. ¡Vamos! 1, 2, 3. Muy bien, ya lo logramos. ¿Qué sigue, Pablo? Vamos a hacerlo nuevamente, pero ahora mientras cantamos la canción. ¡Qué gran reto! Vamos a intentarlo. Ustedes en casa, háganlo con nosotros. La canción se llama Conejito Blanco. ¿Están listos? Vamos a hacerlo. 1, 2, 3. Conejito blanco come maleza y le gusta tanto que mueve la cabeza.
maleza. Así, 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 la cabeza mueve así. Así, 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 la cabeza mueve así. Lo hicieron muy bien. ¿Sabían que el conejito también comía lechuga? ¿Qué? ¡Wow! ¿Qué parte del cuerpo creen que mueva? Los bigotes. La colita. Exacto. Muy bien, vamos a cantar la canción nuevamente y agregaremos este movimiento. ¡Wow! ¿Están listas? Vamos a hacerlo. 1, 2, 3. Conejito blanco come maleza y le gusta tanto que mueve la cabeza. Así, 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 la cabeza mueve así. Así, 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 la cabeza mueve así. Conejito blanco come lechuga y le gusta tanto que mueve la cintura. Así, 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 la cintura mueve así. Así, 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 la cintura mueve así. ¡Qué divertido es esto! Oye, Pablo, ¿y qué más comía el conejito? El conejito también comía papitas. ¿Qué parte del cuerpo movía el conejito? Las patitas. Sus patitas. Exactamente. Muy bien, vamos a cantar la canción nuevamente y agregaremos el movimiento de las patitas. ¿Cómo sería, Ana? Así. Ah, una patita y Y luego, luego la otra patita. otra patita. A tu cuenta, Muy Pablo. bien. 1, 2, 3. Conejito blanco come maleza y le gusta tanto que mueve la cabeza. Así, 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 la cabeza mueve así. Así, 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 la cabeza mueve así. Conejito blanco come lechuga y le gusta tanto que mueve la cintura. Así, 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 la cintura mueve así. Así, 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 la cintura mueve así. Conejito blanco come papitas y le gusta tanto que mueve las patitas. Así, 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 las patitas mueve así. Así, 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 las patitas mueve así. ¡Bravo! Esto es muy divertido, ¿verdad? Oye, Pablo, ¿y qué otra parte del cuerpo mueve el conejo? Puede mover las partes del cuerpo que quieras. Pero, ¿qué les parece si ahora utilizamos los instrumentos? Para eso tengo una idea muy divertida. Sí, sí, me encanta la idea. ¿Qué vamos a hacer? Cuéntanos. Primero, cada una tiene que elegir un instrumento. ¡Sí! A ver. Estos. Yo quiero los cascabeles. ¿Está bien, Pablo? Claro que sí, pero aquí hay otros cascabeles para que toques con las dos manos. Ah, pues sí. ¡Eh! Yo elijo la tarola. Ya elegimos nuestros instrumentos. ¿Ahora qué hacemos, Pablo? El instrumento que tú elegiste es la tarola. Y ya escuchamos qué sonido produce, pero vamos a escucharlo nuevamente. Claro. Muy bien, Ana. Ahora, en lugar de los 2 aplausos, vas a percutir 2 veces la tarola con la baqueta. Vamos a intentarlo mientras yo canto la canción. Claro. 1, 2, 3. Conejito blanco come maleza y le gusta tanto que mueve la cabeza. Así, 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 la cabeza mueve así. Así, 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 La cabeza mueve así. ¿Y yo qué voy a hacer con mis cascabeles, Pablo? Ahora, en lugar de percutir los pies en el piso, vas a tocar los cascabeles 2 veces. ¿Me cuentas? Vamos a intentarlo. 1, 2, 3. Conejito blanco come maleza y le gusta tanto que mueve la cabeza.
Así, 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 la cabeza mueve así. Así, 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 la cabeza mueve así. ¿Qué les parece si lo hacemos juntos, ya que cada una tiene su instrumento? Yo les cuento, 1, 2, 3. Conejito blanco come maleza y le gusta tanto que mueve la cabeza. Así, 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 la cabeza mueve así. Así, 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 la cabeza mueve así. Conejito blanco come lechuga y le gusta tanto que mueve la cintura. Así, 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 la cintura mueve así. Así, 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 la cintura mueve así. Conejito blanco come papitas y le gusta tanto que mueve las patitas. Así, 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 las patitas mueve así. Así, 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 las patitas mueve así. Muy bien, ¿qué les parece si ahora yo las acompaño con el piano? ¡Sí! ¡Qué gran idea! Vamos a intentarlo. Ustedes en casa vayan por algo con que poder percutir. Eso sí, con supervisión de un adulto en lo que nosotros preparamos el espacio. A ver, ¿te ayudo, Ana? Sí, Sohar, por favor. ¿Aquí está bien para ti? A ver. ¿Ahí? ¿Tú Creo sientes que bien? sí. Sí, muchas gracias. Pablo, ¿estás listo? Sí, estoy listo. Ana, ¿estás lista? Lista. Yo estoy lista. A tu cuenta, Pablo. 1, 2, 3. Conejito blanco come maleza y le gusta tanto que mueve la cabeza. Así, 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 la cabeza mueve así. Así, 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 la cabeza mueve así. Conejito blanco come lechuga y le gusta tanto que mueve la cintura. Así, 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 la cintura mueve así. Así, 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 la cintura mueve así. Conejito blanco come papitas y le gusta tanto que mueve las patitas. Así, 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 las patitas mueve así. Así, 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 las patitas mueve así. Esta actividad fue un gran reto. Estoy segura que allá en casa lo hicieron muy bien. Ay, Pablo, muchas gracias. Lo hicieron muy bien. Allá en casa, ¿lo disfrutaron? ¡Sí! Si en casa tienes la fortuna de contar con un instrumento, puedes pedir a un adulto que te muestre la forma de tocarlo y, ¿por qué no?, cantar la canción del Conejito Blanco. ¡Sí! Si tienes la oportunidad, coméntalo con tu maestra o maestro y platica acerca de los sonidos que emite ese instrumento. Pablo, qué divertido fue seguir el ritmo de una canción con nuestro cuerpo y con un instrumento. Oye, me quedé con ganas de seguir cantando. ¿Te sabrás otra canción? Claro que sí. ¿Recuerdan la canción de Carita de Arroz que cantamos para despedirnos? Sí, es cierto. En una sesión anterior ya la conocimos. Y qué mejor canción que Carita de Arroz para antes de cerrar el programa. Pero, ¿nos la podrías recordar, por favor? Claro que sí. Adiós, adiós, carita de arroz. Nos vemos, nos vamos, pero regresamos. Adiós, adiós, carita de arroz. Muy pronto la música nos reunirá. ¡Sí! ¿Y si ahora la cantamos todas y todos juntos? ¡Sí! Y pueden usar alguno de los instrumentos o de los objetos con los que van a percutir. Si no tienen nada a la mano, no pasa nada. Lo hacen con su cuerpo. A tu cuenta, Pablo. ¿Listos? 1, 2, 3. Adiós, adiós, carita de arroz. Nos vemos, nos vamos, pero regresamos. Adiós, adiós, carita de arroz. Muy pronto la música nos reunirá. ¡Bravo! Ay, Pablo, muchísimas gracias por haber venido. Gracias por invitarme. Encantado de venir a participar con ustedes. Si te es posible, consulta otros libros y comenta el tema de hoy con tu familia.
Si tienes la fortuna de hablar una lengua indígena, ¿por qué no aprovechas este momento que seguimos en casa para practicarla y platicas con tu familia en tu lengua materna? Ana, muchísimas gracias por haber venido a esta hermosa sesión. Gracias a ti, Sohar, y gracias también a Pablo. Sí, muchas gracias, Pablo. ¿Cuándo vuelves? Cuando me inviten, aquí estoy. Nosotras encantadas de recibirte. ¡Listo! Pues con esto hemos terminado con ¿Cómo suena de artes? Continuamos con primaria, pero ustedes y nosotros tenemos una cita muy pronto. ¡Adiós! ¡Ey, esperen! Antes de despedirnos, ¿qué les parece si hacemos juntas y juntos la siguiente pausa activa? ¡Vamos! Recuerda, entre clase y clase, activa tu cuerpo. En esta ocasión vamos a trabajar el tríceps. Nos vamos a parar derechos. ¿Sí? Vamos a elevar los brazos, nos vamos a llevar las manos atrás de la nuca y vamos a hacer una extensión, como si quisiéramos alcanzar el cielo. Venga, 1, eso, perfecto. Con fuerza, que se vea. Bien, Yair, muy bien, perfecto, exacto, así es. Ok, perfecto. Ahora vamos a hacer la demostración. Flexión, extendo, con fuerza. Bien, Yair, muy bien. Con fuerza, uno más. Bien, muy bien. Claro que sí. Bien, descansamos, Yair. Bajamos los brazos, respiramos, respira profundo. Ahora vamos a trabajar el brazo de bíceps. Nos vamos a parar derechos, vamos a pegar los codos a nuestro cuerpo y vamos a hacer la flexión a 90 grados. Bajamos, flexionamos, exacto, muy bien, Yair, así, exacto. Con fuerza, que se vea bien, 90 grados, perfectamente bien realizado. Una vez más, bien, flexionamos a 90 grados, bajamos, flexión, extensión, flexión, extensión. Muy bien, Yair, exacto. Así, perfecto. Otra más, una vez más, con fuerza, que se vea. Otra más, bien, descansamos, agitamos nuestros brazos a descansar, respiramos. Ahora en esta ocasión vamos a trabajar un poco de hombros. Lo que vamos a hacer, nos vamos a parar, vamos a hablar el compás de una forma que sintamos relajados y vamos a elevar los brazos lateralmente hasta exactamente a la altura de los hombros. Bien, Yair, exactamente ahí, exacto, ahí. Elevamos, bajamos, abrir nuestros brazos lateralmente. Muy bien, a la altura de los hombros. Bien, exactamente ahí, está bien hecho. Yair, exacto, ahí. Con fuerza, respiramos, bajamos. Arriba, abajo. Muy bien, otra más, una vez más. Bien, descansamos, relajamos, respiramos profundo, bien. Y después de cada pausa, activa tu mente. Si tienes alguna duda, contáctanos. Página web cep.gov.mx. Correo buzon.escolar@nube.cep.gov.mx. Facebook @CEPMX. Twitter @CEP_MX. YouTube canal CEP. Instagram @CEPMX. Teléfonos Educatel 800-288-6688 y 800-734-7376. Para solicitar apoyo pedagógico, comunícate con maestras y maestros de lunes a viernes de 8 a 20 horas al teléfono 55 36 01 87 20 con 30 líneas. Si quieres volver a ver los programas de Aprende en Casa, los puedes encontrar en la siguiente liga: aprendeencasa.cep.gov.mx. No te muevas de tu lugar.
porque viene algo muy importante. Cuando eres pequeña, el mundo parece ser inmenso, pero para mí fue el cielo el que me hizo entender que no había límites. Un día en la televisión vi un programa sobre el telescopio espacial Hubble y fue ahí cuando lo supe. Quería inventar algo que viajara al espacio. Así que decidí escribirle una carta a la NASA para contarles mi sueño. Para mi sorpresa y la de mi familia, tiempo después llegó una caja llena de libros que abrieron mi mundo para asomarme al universo. Desde ese momento decidí dedicarle toda mi energía a aprender lo necesario para cumplir mi sueño, aunque muchas veces la gente me dijera: las niñas no pueden, son cabezas huecas. Esas voces me retaron para estudiar y trabajar en crear algo que algún día fuera al espacio, y lo logré. Así que junto con otros científicos creamos un sensor que viajará en las próximas misiones que llegarán hasta Marte. El universo me enseñó que no existen fronteras cuando se trata de abrir tu mente y alcanzar tus sueños. Te enseñaremos cómo armar un cubrebocas con ayuda de un adulto. Necesitarás un plumón o una pluma, una playera de algodón que ya no uses, una regla y tijeras. Recuerda que la manipulación de estas debe estar supervisada por un adulto. ¡Empecemos! 1. Estira la playera a lo largo y a lo ancho. 2. Marca con el plumón o la pluma y con ayuda de la regla 10 centímetros de largo, partiendo de abajo hacia arriba. Repite el paso anterior del otro lado de la playera. 3. Traza la línea horizontal entre los dos puntos. 4. Con ayuda de un adulto, corta sobre la línea horizontal que marcaste. Asegúrate de cortar por fuera de la playera. No introduzcas las tijeras en ella. 5. Ahora tenemos un pequeño pedazo de playera. Estira a lo ancho y con ayuda de la regla, mide y marca con el plumón o la pluma de 15 a 18 centímetros de largo de un lado, dejando un margen de 2 centímetros de alto arriba y abajo. 6. Nuevamente pide ayuda a un adulto para recortar las líneas marcadas. ¡Listo! Ya tienes un cubrebocas con 2 pares de cuerdas. Para colocártelo, deberás amarrar las cuerdas sobre tu cabeza y alrededor de tu cuello